Ég heiti Aðalsteinn Guðmundsson, ég lyflæknir og öldrunarlæknir og starfa á Landspítala. Ég fór í mitt sérnám í háskólaborgina Madison sem í Wisconsin fylki í Bandaríkjunum og þar nam ég almennar lyflækningar, öldrunarlækningar og síðan klíniska lyfjafræði aldraðra. Ég tók við starfi sem formaður lyfjanefndar Landspítalans í janúar á liðnu ári, árið 2016. Ég ábyrgðarmaður senator rannsóknarinnar sem fer fram á Landspítalanum auk 6 annarra Evrópulanda. Það má segja að eitt af mínum megin áhugamálum og viðfangsefnum eru málefni tengt lyfjaöryggi í víðu samhengi. Landspítalinn er þátttakandi í þessari rannsókn senator. Fer fram í 6 löndum Evrópu, það er alltaf háskólasjúkrahús að ræða. Útgangspunktur rannsóknarinnar er að þróa og prófa senator hugbúnaðinn og hann er árangursmetinn með samanburði við viðmiðunarhóp. Árangurinn er metinn út frá algengi aukaverkana, hvort að þessi hugbúnaður kom til með að fækka þeim. Mjög oft er þetta samhliðaráhrif lyfja, jafnvel að mismunandi lyfjaflokkum og stundum er þetta röð atvika, eitt atvik leiðir til annars. Við störfum 5 í senatorteyminu og það hafa einnig komið að verkefninu námslæknar. Rannsóknin er komin vel áleiðis í annan áfanga rannsóknarinnar. Við nálgumst nýlega innlagða einstaklinga eldri en 65 ára á bráðadeildum Landspítalans, bæði við Fossvog og Hringbraut. Og sem dæmi algengar aukaverkanir sem við finnum eru aukaverkanir eins og byltur og blæðingar, svo eitthvað sé nefnt. Ýmis meðferðarúrræði önnur en lyf, þeim hefur verið ekki beint af nægjanlegu afli og þá ég við inngrip eins og sjúkra- og iðjuþjálfun og sálfræði aðstoð og sérþekkingu af ýmsum toga. Þetta er með öflugri styrkjum úr 7. rammaáætlun. Heildarstyrkurinn til allra setrana nemur tæpum 1 milljarði króna eins og gengið var á þeim tíma sem rannsóknin hófst.